Si te emocionaste por las primeras imágenes en blanco y negro, espera ver el video del aterrizaje y las nuevas imágenes en Full HD 4K, un link mega 100% real, no fake. Así que quédate acá que juntos somos tripulantes del mismo viaje. Bienvenido al infinito y más allá. Amigos, durante todo este video tendré de fondo todas las imágenes que pude conseguir, así que disfrútalas, que son gratis. En serio, son gratis. No te costaron 2.700 millones de dólares como el rover Perseverance. Amigos, cuando vi el video del aterrizaje quedé sin palabras. Estaba sonriéndole al celular. Es que era algo increíble, digno de una película de ciencia ficción. Y la cereza del pastel fue ver la grúa aérea soltar al rover en suelo marciano para dejarlo de esta manera en la nueva misión que este tiene. Algo simplemente espectacular. Pero para que entendamos un mejor el video, iré explicando las fases que se pueden apreciar con la comparativa del video de la animación, la que todos ya hemos visto y tenemos hasta repasada. El video comienza con la secuencia del despliegue de paracaídas, que con sus 21,5 metros, el más grande de la historia de la exploración de Marte, se puede ver el despliegue y posterior inflado del paracaídas a velocidades supersónica. Estamos hablando de alrededor de unos 1600 kilómetros por hora. Es la primera vez que vemos cómo se infla un paracaídas en una atmósfera alienígena. Así que si hay alguna vida ahí en Marte, pues nosotros seríamos los extraterrestres llegando en este gran paracaídas de 21,5 metros. El video continúa con la secuencia del descenso a la superficie, gracias a una cámara situada en el chasis del rover. También se ve claramente la maniobra de evasión para evitar una colisión con el escudo térmico. Esto, una colisión pues con el paracaídas, ¿verdad? Obviamente cuando se va descendiendo. Y lo que ves ahorita es el descenso con el paracaídas, el rover y su jetpack. Lo sé, son imágenes espectaculares. Hoy sí se vale decir imágenes fuera de este mundo. 3.3 meters per second, altitude 7.4 kilometers. Now has radar lock on the ground. Current velocity is about 100 meters per second, 6.6 kilometers above the surface of Mars. Perseverance is continuing to descend on the parachute. We are coming up on the initialization of terrain relative navigation and subsequently the priming of the landing engines. Our current velocity is about 90 meters per second at an altitude of 4.2 kilometers. OVS valid. We have confirmation that the lander vision system has produced a valid solution and part of terrain relative navigation. Priming. TBA is nominal. We have priming of the landing engines. Back shell set. Current velocity is 83 meters per second at about 2.6 kilometers from the surface of Mars. We have confirmation that the back shell has separated. We are currently performing the divert maneuver. Current velocity is about 75 meters per second at an altitude of about a kilometer off the surface of Mars. TRN safety Bravo. We have completed our terrain relative navigation. Current speed is about 30 meters per second, altitude of about 300 meters off the surface of Mars. We have started our constant velocity accordion, which means we are conducting the sky crane, about to conduct the sky crane maneuver. Sky crane maneuver has started, about 20 meters off the surface. We're getting signals from MRO. Tango Delta. Touchdown confirmed. Perseverance safely on the surface of Mars, ready to begin seeking the signs of past life. Hey, y si has llegado hasta acá, te invito a que formes parte de esta familia de locos por el espacio.
dándole al botoncito de suscribirse y aprovecha y deja tu buen me gusta, que esto, amigos, sí es gratis. Si esto no te ha parecido suficientemente impresionante, no te vayas todavía, que hay un poquito más. Además de imágenes, el sistema EdCam ha sido capaz de grabar sonidos gracias a un micrófono. Sí, el primer micrófono que funciona en Marte. ¿Quieres saber cómo se oye el viento en el cráter G0? Pues atento. Puede que el audio no sea espectacular, pero el hecho de que la brisa en un planeta alienígena suena tan familiar parece algo mágico. ¿Será que algún día Marte será nuestro futuro hogar? Pues déjalo en los comentarios, que te estaré leyendo, amigo. Así que quiero saber tu opinión acerca de estas nuevas imágenes y el video. Así que esto ha sido todo. Hasta la próxima.